Ik weet niet wat het minste woord, de tramontane. De tramontane is the wind. It's the name of the wind. We don't have it in Holland. It's the north of Spain, south of France. It's a very cold wind, when it's very warm, which lifts up things, like the sea a bit. And Vico told me that in Shono language, also the directions east-west have to do with the winds. North-south. North-south, the names of winds. That, for me, it was very strange to give a wind a name, like it's a route starting and going somewhere. But I like the idea. Tramontana. Voor de kust rust de duiker in zijn verhaal. Een tekent koude bergwand voor het strand. De wind snijdt het verhaal en slijpt. Bladeren van de platanen, het raamkozijn. Ik kwam met de wind mee voor dit verhaal. De reis vertelde, een man liep over de berg en het verhaal loopt dood op zee. De wind speelt hier op zijn graf. En de duiker raakt bekneld tussen het steen. De helpers duiken op en de wind verplettert de deining de zee. De duiker schildert windvlagen voor de kust. De bergwand bloeit en het graf is een trede naar het koraal en een spelonk op de bodem. Boven de kleurgravuren van het bloemgordijn. Off the coast the diver rests in his story and sparsely draws the cliff behind the beach. The wind cuts the story and wears and rubs the leaves from off the plane trees, the window frame. I had the wind behind me for this story. The journey narrated, a man walked over the mountain and the tale gets bogged down in the sea. The wind lords it over his grave. And the diver is trapped among the stones. The helpers pop up and the wind crushes the swell and the sea. The diver's painting wind gusts off the coast. The cliffs in bloom and the grave is a step to the coral in a cavern on the bottom above the color engraving of the flower curtain. The next poem is